Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kıymetli insanlar, değerli insanlar. Rabbimizin rahmeti, bereketi, mağfireti, inayeti, güzellikleri üzerimize olsun. Dua edelim bol bol. Sizlere bu sohbetimizde şu Ara suresi 105 ile 159. ayetler arasını işlemeye çalışacağız. Rabbim kolaylaştırsın, kabul buyursun inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kezzebet kavmu Nuh'nil murselin. Nuh'un kavmi de peygamberleri yalanladı. İz gâle lehum ehûhum Nuhun elâ tettegûn. Hani kardeşleri Nuh onlara şöyle demişti. Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? İnni lekum rasulun emin. Şüphesiz ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Fettekullâhe ve adî'ûn. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Ve mâ es'elukum aleyhi min ecrin in ecriye illa ala rabbil alemin. Buna karşılık sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Fettekullâhe ve adî'ûn. O halde Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Galu enu'minu leke vettebe'akel erzalûn. Dediler ki sana hep aşağılık kimseler uymuş iken biz hiç sana inanır mıyız? Kale ve ma ilmi bima kanu ya'malun. Nuh şöyle dedi. Onların yaptıklarına dair benim ne bilgim olabilir? İn hisabuhum illa ala rabbi lev teş'urun. Onların hesaplarını görmek ancak Rabbime aittir. Bir anlayabilseniz. Ve ma ana bi daridil mu'minin. Ben inananları kovacak değilim. İn ana illa nezirun mubin. Ben ancak apaçık bir uyarıcıyım. Kalu le in lem tentehi ya Nuhu letekunenne minel mercumin. Dediler ki ey Nuh bu işten vazgeçmezsen mutlaka taşlananlardan olacaksın. Kale Rabbi inne kavmi kezzebun. Nuh şöyle dedi. Ey Rabbim kavmim beni yalanladı. Feftah beyni ve beynehum fethan ve neccini ve men ma'iye minel mu'minin. Artık onlarla benim aramda sen hükmet, beni ve benimle birlikte olan müminleri kurtar. فَاَنْجَيْنَاهُ وَمَنْ مَعَهُ فِي الْفُلْكِ الْمَشْحُونَ derken biz onu ve beraberindeki dolu geminin içinde taşıyıp kurtardık diyor Allah-u Teala. ثُمَّ اَوْرَقْنَا بَعْدُ الْبَاقِينَ Sonra da geride kalanları suda boğduk. Rabbimizin azabı. İnne fî zâlike le âye ve mâ kâne ekseruhum mu'minin. Şüphesiz bunda bir ibret vardır. Onların çoğu ise iman etmiş değillerdir. Ve inne rabbeke lehuvel azîzur rahîm. Şüphesiz senin Rabbin mutlak güç sahibi olandır. Çok merhametli olandır. Kezzebet adunil murselin. Ad kavmi de peygamberleri yalanladı. İz gâle lehum ehûhum hûdun elâ tettegûn. Hani kardeşleri Hud onlara şöyle demişti. Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? İnni lekum rasulun emin. Şüphesiz ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Fettekullâhe ve adî'ûn. Öyleyse Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Ve mâ es'elukum aleyhi min ecrin in ecriye illa ala rabbil alemin. Buna karşılık sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Etebnûne bikulli ri'in âyeten te'abuthûn. Siz her yüksek yere bir alamet bina yapmış boş şeylerle eğleniyor musunuz? Ve tettehizûne mesâni'a leallekum tahludûn. İçlerinde ebedi yaşama ümidiyle sağlam yapılar mı ediniyorsunuz? Ve izâ bedaştum cebbârin. Tutup yakalandığınız zaman zorbaca yakalanırsınız. Tutup yakaladığınız zaman zorbaca yakalarsınız. Fettekullâhe ve adî'ûn. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Vettekullezî emeddekum bima te'alemûn. Emeddekum bi en'âmin ve benin ve cennetin ve uyun. Bildiğiniz her şeyi size veren,
Size hayvanlar, oğullar, bahçeler ve pınarlar veren Allah'a karşı gelmekten sakının. İnni ehâfu aleykum azâbe yevmin azîm. Çünkü ben sizin adınıza büyük bir günün azabından korkuyorum. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. Dediler ki sen ister öğüt ver, ister öğüt verenlerden olma. Bize göre birdir. İn hâzâ illâ hulukul evvelin. Bu öncekilerin geleneklerinden başka bir şey değildir. وَمَا نَحْنُ بِمُعَذَّب۪ينَ. Biz azaba uğratılacak da değiliz. فَكَذَّبُوهُمْ فَأَهْلَكْنَاهُمْ اِنَّ ف۪ي ذَٰلِكَ لَآيَةً وَمَا كَانَ اَكْثَرُهُمْ مُؤْمِنِينَ. Böylece onlar Hud'u yalanladılar. Biz de bu yüzden onları helak ettik. Şüphesiz bunda bir ibret vardır. Onların çoğu ise iman etmiş değillerdi diyor Rabbimiz. وَاِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَز۪يزُ الرَّح۪يمُ. Şüphesiz senin Rabbin mutlak güç sahibi ve çok merhametli olandır. Kezzebet semudul murselin. Semud kavmi de peygamberleri yalanladı. İzgâle lehum ehuhum salihun elâ tettegûn. Hani kardeşleri Salih onlara şöyle demişti. Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? İnni lekum rasulun emin. Ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Fettegullaha ve adî'ûn. Öyleyse Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ اَجْرٍ اِنْ اَجْرِيَ اِلَّا عَلَى رَبِّ الْعَالَمِينَ. Buna karşılık sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. اَتُتْرَكُونَ ف۪ي مَا هَاهُنَا آمِنِينَ ف۪ي جَنَّاتٍ وَعُيُونَ وَزُرُوعٍ وَنَخْلٍ ضَلْعُهَا حَظ۪يمٍ. Siz buradaki bahçelerde, pınar başlarında, ekinlerde, meyveler olgunlaşmış hurmalıklarda güven içinde bırakılacak mısınız? وَتَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا فَارِهِينَ. Bir de dağlardan ustalıkla evler yontuyorsunuz. فَاتَّقُوا اللّٰهَ وَاَضِيعُونَ. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. وَلَا تُضِيعُوا اَمْرَ الْمُسْرِفِينَ. اَلَّذ۪ينَ يُفْسِدُونَ فِي الْاَرْضِ وَلَا يُصْلِحُونَ. Yeryüzünde ıslaha çalışmayıp fesat çıkaran, haddi aşmışların emrine itaat etmeyin. قَالُوا اِنَّمَا اَنْتَ مِنَ الْمُسَحَّرِينَ. Dediler ki sen ancak büyülenmişlerdensin. مَا اَنْتَ اِلَّا بَشَرٌ مِثْلُنَا فَأْتِ بِآيَةٍ اِنْ كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ. Sen de ancak bizim gibi bir beşersin. Eğer doğru söyleyenlerden isen haydi bize bir mucize getir. قَالَ هَذِهِ نَاقَةٌ لَهَا شِرْبٌ وَلَكُمْ شِرْبُ يَوْمٍ مَعْلُومٍ. Salih şöyle dedi. İşte bir dişi deve. Onun belli bir gün su içme hakkı var. Sizde belli bir gün su içme hakkınız vardır. وَلَا تَمَسُّوهَا بِسُوءٍ فَيَأْخُذَكُمْ عَذَابُ يَوْمٍ عَظِيمٍ. Sakın ona bir kötülük dokundurmayın. Yoksa büyük bir günün azabı sizi yakalar. فَعَقَرُوهَا فَأَصْبَحُوا نَادِمِينَ. Derken onu kestiler fakat pişman oldular. فَأَخَذَهُمُ الْعَذَابُ اِنَّ ف۪ي ذَٰلِكَ لَآيَةً وَمَا كَانَ اَكْثَرُهُمْ مُؤْمِنِينَ. Böylece onları azap yakaladı. Şüphesiz bunda bir ibret vardır. Onların çoğu ise iman etmiş değillerdir. Ve inne rabbeke lehuvel azizur rahim. Şüphesiz senin Rabbin mutlak güç sahibi ve çok merhametli olandır. Kıymetli insanlar, Rabbimize emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.